esta la hicieron, ¿verdad? Sí. Es natural, tú. No. Si me caigo aquí voy a ver a mi madre allá la... No, no la vas a ver, te vas a dar. Respira, respira. No panic attack. ¿Cómo dice que le vas a hacer cuando vayas cayendo, pero? ¡Me caí! Ay, esto me está diferente, Mariana. No, mi María me ganó la risa. Descansa, descansa. Descansa. Oh. Uy. Okay, very way. No puedo ir más rápido. Pierdes la cabeza. Y el culo también. Llegando aquí ya la hice. ¡Ay, ahora qué hago! A mí, a tu hermano el loco. Son cosas que nomás vas a hacer una vez en la vida. Sí, porque no te vas a levantar. La gente común no está tan mensa como yo. Uy. Aquí es más peligroso que allá abajo. ¿Alguien puede decirme por qué? Es una entrevista. No, porque hay tierra y donde hay tierra te carga la chingada. Esto es hiking, no ir a caminar por el caminito. Oh my God, ¿dónde va? ¡Ajá! Digan, ajá. ¡Ajá!